3, 2, 4, no, via! Braccia forte! Bravo! Braccia forte! Bicel audio! Bicel audio! Bicel audio! Vai, giù! Bicel audio! Bicel audio! Bicel audio! Grande! Vai giù, vai giù, vai giù! Ma pure lì, ma già ho messo la gomma in mezzo e non ho messo la gomma pure da un'altra filata! Vabbè! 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 Ate le ginocchia! Sì! Alza le ginocchia la', eh! Bravo! Ander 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 Sto affambito, ti richiamo io Due minuti Va bene? E ciao Vai Claudio vai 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 Qua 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 qua? Vieni, vieni, vieni Gi da Mouti giù Vieni Dai Claudio Concentrato Ce l'hai Claudio, ce l'hai Ce l'hai, ce l'hai Ce l'hai, ce l'hai Ce l'hai, ce l'hai Dai che tocchi Non ti tocchi, non ti tocchi Via, via, via Fa niente, fa niente Tirolese Vai Claudio vai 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 Manca poco, Claudio ci sei Due bracciate dai che ce l'hai Bazzi via, qua qua Claudio qua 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 Yeah No Che l'hai Vieni Dai, sui Gli Gli Ci sei Claudio? Ci sei? Ci sei? Dai che manca poco a cosa hai fatto? Di mani concentrato Claudio dai! Dai che dai! Siamo avuti tutti i saluti! Guardate! Guardate! Stira bene! Swarti! Devi quasi sulla rete! Ah! Guardate! camminate sopra fai attenzione ai piedi camminate sopra appoggia tutte le mani e scavalta gira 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 tienite con le mani e gira occhi ai piedi gira gira grande corda vai corda qua corda qua corda scendi scendi piano scigola giù scigola giù scigola giù ma ce la danni? dai che ho finito fai a me finire questo Claudio dai scida ancora uno vai Claudio vai vai l'ultimo l'ultimo scatto dai l'ultimo scattino dai dai che è finito un luo miusica c'è finito c'è finito c'è finito c'è finito la luce non è finito c'è finito 10-2